Sekarang menuju lokasi pemancingan ladangnya Pak Saniman. Masih sekitar 100 meter lagi. Lokasinya agak banjir ya. Nggak tahu kita apakah ikannya mau makan apa enggak situasi banjir begini. Ya, di depan situ lokasi kita. Sini biasanya banyak yang mancing. Wah, banjir. Kita coba saja ya, pemirsa. Strike. Strike pertama, bos. Wah, lumayan. Kaitan. Kecil, bos. Oke. Strike ketiga. Lumayan juga, bro. Kaitan. Tuh. Putus.
Tawes.